Mare ta phaina hwnwi samani tamo aswk phaiya kuno tak porjonto. Sajagwi tongjak khwna, makeup 10 pola rwui, tak porjonto phaiya niya de. Buino simi hai do do rw tere phapha phaidi, phapha phaidi hinwi oro naisingwi tonwi rw, tak porjonto phaiya bokhai nai da sa. Sele suka. O, mari phaikha bwlasa. Call se khainai ma naiginai mare no. Tamsile. Le, tang no mostam khe sok bai chosma bai ako bai khlai. Sorry mare, kisa late thangkha. Tang no call khai hwnwi nai tongmani. Oh. Sok bai pai khe chakha. Ano khe dakhini dori tre bokhani nai la, o gari bai chosma bai khlai mostam khe asini modo modo khe sen dui twi phaikha. Akhe khe nai la gari suno se ma khanya. Chosma suno se ma. Oho, mare, amtwi ta sari nwng bo na thang tong bwla. Mare. Tang, aswk mwnam nung rok da. Ta mwnam no sa, aswk di kunu ya, o bokhar chosma bai ako bai khe hayung se tri mwnam mwnam sai tong da. Are, chwng ba hai sitra khe mang da tongnai, hai sajagwi naithokgwi tongnai ya diba? Chwng khe no phunukna nangya da. Hwnkhe ano khe le tangwi ni aswk dor rwui chosma sosma thup riya, gori guru kan riya khe twi hai khe ba aswk bokhai khini, o phutani khai jere. Bardi siri mare, chwng aswk hamkrai rok bo laikha, nwng le aboni kheno kolok da chakha. Ma, chamani pura bohok dera sukha ekdom. Bohok dera mani mare pura thang gudu gudu phai gudu gudu mang sukha ekdom phano nwng khe bahai sa. Bohok dera sukha. Abo khitung kolok khitung bara rok chawi no. Ang khe chakha phano thok mamang khe awang rok bo. Bohok ongkho hwnwi aswk chaliya bangwi rok belai simi hwnwi chakha ta. Bohok ongkhor ongkhor ang saimanya ang mankha khe laha nang. Ako nwng khe bahai wngkha ba? Ang de ko kaham no ble tam khai o taklai bosor kwtal hai mani masa swk da kwtal rok da mano hwnwi. Mare bo. Mare ani le gori bo kwrwi chosma kwrwi duni chosma khe thupnai gana. Oho, da ko thupnai di. Bwswk dam ni se mare bo chosma. Wa. Sadi obo botola mani se. Akon bahai wngkha sagadi. Ang naithok sukha. Nai ki hai jang nangkha. Haiphano aswk naithok nai ta. Mare biyang no aswk tamo khek khek phaisa. Ha? Kun bahai maya bwlasa ang ba? Tamo jani bahai mano? Nwng bahai maya da mare? Hi maya le mare. Yang le ang 10 din tuku sakya. Makeup sim se khai phaio. Mwnam tongkha. Ni bwsak da mwnam hwno. Borok kobor da. Ang tei tuku erok tok tongya. Mwnam sukha mare tu. Tamo mwnam kha. Iro da mungsa se manwi thwi tongkha. Chero sai se maliya. Thaising masa bahai kiri bwla. Hai phano o jaga simi kisa mwnam tongkha. Kahai bahai man hayo. Nagin. Ba, chwla naithok phaikha la, biyang sa bwsak phur khaiwi. Ba, mare chosma khe thumma nagre. Mare thik tongdi. Tugur mare, ang thubu nang thubu nang. Mare le tu. Khna de mama. Nangya, chosma rok. Wow. Ang bo bwsano bwsano naisik sa. Sidu. Ang bo bwsano bwrwi de nukya hwnwi. Nukya na ta bo chwngno bwrwi. Kisa mokol. Ma chosma rwgwi di. Ang thangkhe ando kisa. Oi, sorry. Hai, tam, nukya da na? Nukliya tholi. Do. Ako. Potolo se. Tam kha? Kaham no mare, aswk dai. Tam kha gari. Kaham no bole, thang no, thang na giri mare. Thani. Chosma thani. Ang le bono tamjani wngjakya sing tongkha bwlasa. Nwng thangna ba kaham no. Kaham tongno ba. Mare, aptiya kho. Khwna chwng tei waisa phaio ne oro no oro. Phaiwi jodi o time no boto yang khe laio daily. Ang khwna waisa test khainai no bono. Kwtwi. Nwng tamo thana khe thang nai bai, kole sogwi ya kho. Chup, bo tabuk thangna khe chwngno bo kwnwi hinwi saimanjak. Ulo khe biyang biyang gongnai si, bejal wngnai si. Da kok. Chwla rokno line khaina khe laga da ba. Aw. Kisa jora bo. Hwnkhe mare, kisa o khuiba hai wng tongkha, hwndi kisa chips rok phano, juice rok phano pai nwng laigino hwndi dogano. Da ko. Hadi. Hello, ang phai tong do. Ako tuition le da, no, no. Ako do. To ni kha. Kal mare. Mare. Tongmiya, o chwlano. Line rwlai hima khe, thai da ro. Thai no yang twi no bo yang twi mang la chu tuition. Hani ba? Ang usang nuk pai bono yang khe ai khumani. Thai no tei sa tong khanya. Hei. Ko hai gala sa. Hai khe. Allah, ang khe no thupai jai nai. Nwng waisa thupai jai nai gere. Ayo! Hai, tamo kisa? Oh, ang moko si nukya kisa lama kisa phunuk rwgwi lama biyang jani kha. Boro thana ba? Ang ani mare biyang thang, ani mare ano biyang kibo kha sa. A mare biyang go. A mare tama boro jani lama phunuk sabo. Ama. Ma, mare. O chwla ba, kok sa thai to tala se basa. Nwng saimya da? Ang nono hai je rohor rwkha khe, ang tam saimya, ang ba adin saimya gla sa, adin saimya. Ah, nwng kha no khwina bagwi, abte hai khe thoko kata na. Kama ang khimung le manjak sa, nono manjak rwna hwnwi ja. Nwng mo sajak tong kha. Mare, nwng bo belai chaliya kento, ani ekdom pura gajab bejati khaisika nwng ano. Ses. Ang se nwng da bejati wngnani nwng khe wngna nangya da, wngkha swkangni soman soman tei nanglaiya. Ang nono do, ta ano di ta khaidi phiya. Do, nwng ano wngna kha, ang bo tei bo hena nai ta. Ang himni thalai sino.